Ruac ɛmɛ wɛ kä ji̱ SPLM-IO. Yɛn i̱ kɔn ti ji̱ SPLM-IO ti kɔn in kuɛ SPLM-IO kuɛ rɔn mani intelligent nä kun. Jɛn ɛ kɛ mi a bä rɛydun nä mi a lar kɛ ji̱ Jubɛ nä. Jɛn ɛ kɛ mi a no̱o̱ŋ kɛ rɛydun nä mi a lar kɛ ji̱ Jubɛ. Ci mɛ panɛ jɛ ci kään kä kɛ mi ca lɛl panɛ jɛ dee wi̱i̱ yɛ dee käp ɛ kɛn. Ca nɛ discover, ci wi̱i̱ yɛ cɛ kään. A tɛt jɛn ɛ mi a nyɔk kɛ no̱o̱ŋ ɛ kɛn nä. No̱o̱ŋ kɛ rɛydun yɛn ji̱ IO, yɛn ji̱ IO no̱o̱ŋ kɛ jɛ rɛydun. Tia kɛ general ɛ, tia yɛ kɛɛl kɛ IO. General ɛ tɔ, ca kɛ kɔ, muɔc kɛ yio̱w ji̱ kumɛ. General te rɛydun yɛn ji̱ IO, muɔc kɛ yio̱w ji̱ kumɛ. General ɛ tɔ, lɛt kɛ nä bum kɛ ŋa̱. Bä jiɔni yɛ ka rɛydun yɛn ji̱ IO. Kä muɔ̱ŋ kɛ yɛ wä IO naŋ kɛ kap jɛ kɛn kɛ däriɛn. Lakin kɛ kɛn i̱ ti kɔn tekɛ warɛga tɔ ti cuɔth tɔ. Cɛ kɛ warɛga nan ca gɔrɛ kɛn ci wi̱i̱ yɛt wen nɛ cɛ resign. Tuɔɔnɛ rɛydiɛn. So yɛn i̱ ti kɔn in kuɛ IO lɛ käpɛ yɛn go̱rɛ wä nɛn bia jɛ dik gɔaa rɛydun. Cɛ jiɔni yɛ cä kui̱ni jɛ lakin jɛ ri dɛn i̱ go̱rɛ ba ko̱r nyuun rɛydun. Go̱r kɛ wä nɛn ɛ, da̱a̱kɛ jɛ ɛn IO kɛn. Tɛ guamɛ kɛn dee rɔn nɛ kɛn. Kɛ gua̱th ti kɛn ca dee rɔn nɛ chairman. Nɛ tɔ ka rɛydun. Ruac kɛn nɛ, tɛkɛ ti ca dee rɔn, ɛ wi̱i̱ yɛ ti dee rɔn kɛn. Dee dee ni kula jiɔ kɛn cuɔrɛ wä ko̱r. Dee dee ni kula jiɔ yɛn kapärɛ cuɔ̱ŋ. Dee dee ni kula jiɔ cuɔrɛ wä nhiam kɛn cieŋ lar kɛ kɛn nɛ wän. Ɛ ɣöö ci wi̱i̱ yɛ cɛ bä raar cɛ lar ɛ na nyieny. Ca go̱o̱rä kɛn. Ɛn ɣöö ci na advance go̱o̱r na wä Bo̱o̱r ca go̱o̱rä kɛn. Ku ruac kumɛ kɛ kɛ yɛn cuɔr advance. Ruac na tho̱o̱c ca̱a̱ny ni ɛ kɛ dhubar ɛ tɔ. Wä tekɛ telephone na tho̱o̱c ca̱a̱ny ni. Tekɛ telephone ni nyin ji̱ intelligence nyin ji̱ kumɛ ruac ji̱ kumɛ kɛ kɛ. Dhubar ni tɔtɔ. Dhubar ni tɔtɔ kɛ rɛydun yɛn ji̱ IO. A cä kɛ intercept, cakɛ lat ŋa̱ ram mi gɔaa, mi tekɛ Jubɛ kɛ ram mi gɔaa, mi lɛt kɛn kumɛ, yɛn jiɔ nɛɛkun ti ba ko̱r ba yara kɛn. Kä nɛɛkun ti, kɛ ji̱ IO kɛ Nuäärä. Yɛn nɛy tɔ, go̱o̱rä kɛ rɛydun. Go̱o̱rä kɛ rɛydun nɛy tɔ, go̱o̱rä wä biakɛ luee, biakɛ jomɛ lär yɛn mɔ cɛ gɔaa. Cuɔrɛ rɛy IO cuɔrɛ jɛ däk kɛ yɛn. Mi bia wä tɛkɛ dääk, mi tɛkɛ ram, mi bia than salahiyat woc kä kuäär, kä bia than salahiyat bikɛ te kuäär cɛ gɔaa. Ɛ wä than länɛ, ɛ cakɛ bi lät. Ko kua pila lɛlɛ kɛn wi̱i̱ yɛt. Ɛ cɛ dee ruac kä dee, cɛ dee moc talimat. Kä jɛn ɛ CNC, ɛn te di panyɛ jɛ ram nan mɔ acting CNC. Mɔ cɛ dee ruac kɛ dee cuɔ̱ŋ ŋu ɛn wi̱i̱ yɛt. Mi ci dee ruac kɛ jɛ kɛ dee, kä cɛ dee cɛ dee moc talimat. Nɔnɔ kä kɔn, ma go̱o̱nɛ wä banɛ kɛ cɛ mɔ tɔl jiɛkɛ. Thilɛ ni kual cɔl jɛ CNC wä tɛkɛ riɛt kɛ dee cäŋɛ nɛ Salva la cɔl ɛ security meeting kä dee nɛ kɛ, bɛ security meeting ɛ jɛn CNC bɛ security bɛ meeting bɛ cɔl. Bi kɛn ɛ chief of staff. Cɛ lun ɛ ɣöö mi kɔn Nuäärä, ɛ tɛkɛ tip ɛ dee ŋuan ɛ kɔn thi̱n. Kä yɛn ji̱ IO ŋuan ɛ yɛn thi̱n kɛ ɣöö yɛn Nuäärä ŋuan ɛ yɛn. Ɛ derɛ garɛ mɔ derɛ jiön ɛ nɛ jɛn ɛ cɛ bi te talimat kä dec. Ruac ɛmɔ cɛ gɔaa. Ɛnɔnɔ nɛ tɔ go̱rɛ kɛ rɛy IO biakɛ jɛ. Cɛ bi jiön ɛ yɛ bä na kuɔth ɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa biakɛ jɛ yɛn ko tiakɛ intelligent. Mä gɔaa kä IO ti ba la̱t ɛmɔ ba luäŋ ɛ kɛn ba luäŋ kɛ lɛn ɛ bar kualɛ ka̱m ni rɛy cuɔ̱ŋ kä riɛk ni wä nhiam. Riɛk kä ni wä nhiam kä bɛ ko̱r bɛ ŋa̱r ŋa̱r kä bɛ kɔn Nuäärä bɛ kɔn wi̱c. Nɔnɔ bɛ jɛ. Kä wä ruac kɛ kɛ piny lar jɛ kɛn kɛ piny kä ni pa̱raar ba lo̱w ni wä mɛ cɛ duɔ liŋ. Kä lar kɛ jɛ kɛ piny kä go̱r kɛ wä bɛ na muc kɛ riɛk bɛ tha̱a̱ kä riɛk dɛ kä ni ben. A lat dee anɔ ŋän dee tɔaŋ rɛy Nuäärä. Lar jɛ kɛ wä ŋän Nuäär ka̱ŋ jiök kɛn jay wä lar. Thil ram mi cieŋ jiök ka iwä wä kuɛn nɛ ruac ɛmɔ. Nɛ wi̱i̱ yɛ dɔ̱ŋ kui̱ jɛ bä kä dɔ̱ŋ kuɛ jɛ na lakin kɛn lɛr kɛ piny na nɛ yɛ tɔ. Group ɛmɔ la dee kɛ piny ruacɛ kɛɛl kɛ ji̱ kumɛ group ɛmɔ. Ruacɛ kɛ nath Thocay ni group ɛmɔ. Ruacɛ kɛ nath wur mi cɔal Gatwec Puɔ̱ny ni group ɛmɔ. Kɛ ɣöö mëë cikɛ fail kɛ ɣöö dee wi̱i̱ yɛt käp kɛ ɣöö tekɛ ɛn nɛnɛ bä tekɛ yɛt thi̱n kɛ ɣöö dee wi̱i̱ yɛt dee käp ɛ kɛn group ɛmɔ. Group ɛmɔ tɛrɛ ya iwuɔ. Group ɛmɔ tɛrɛ ya iwuɔ. Cɛ cuŋ kɛɛl kɛ Par Kuɔl. Kä cɛ cuŋ kɛɛl kɛ wi̱i̱ yɛt. Group ɛmɔ jathin. Go̱o̱rɛ nɛ business, go̱o̱rɛ nɛ mɛ camɛ, jathin group mɛ rɛy a iwuɔ. Group in go̱o̱rɛ nɛ mɛ camɛ kɛ rɔadɛ pek kɛ ɣöö mi ɣɔɔ tëë kuän bɛ riŋ guäth kuan lap jɛn. Kä mi ci kuän, mi ci kuän dak bɛ rɔ bar. Mi yɛ ciɛ ci a iwuɔ tëë riɛk bɛ rɔ bar. Mi ci a iwuɔ tëë riɛk bɛ rɔ bar. Kä mi ci a iwuɔ tëë kuän bɛ riŋ thi̱n bɛ kɔn kui̱ŋ ti thi̱n camɛ jɛ. Jɛ ram mi kɔn mi̱th jɛn. Group ɛmɔ tiɛɛrɛ jɛ. Group ɛmɔ tiɛɛrɛ cäŋ kä jɛ rɔl diaspora kɛ luth. This time, ti jɛ rɔl ba luth kɛ lia̱a̱ nath. Mɛ wä ba gaat ba kä wä nä kä ba na nyɔk jiök kamɛ köt cɛ gɔaa. Ɛ wä yɛn go̱o̱r ni ŋa̱rkɛ kɛ yiëë gaat nuɔ̱ɔ̱rä yɛn jɔrɔl tɔ̱tɔ̱. Cɛ gɔaa kɛ yɛn jɔrɔl tɔ̱tɔ̱ kɛ jɔrɔl hotel ka thi̱n. Ka thi̱n gua̱th in tekɛ thi̱n kɛ jɔrɔl tɔ̱ cikɛ te piny. Kɛnɛ thirɛ i̱ hotel. Ram kɛl ja piny jɛ ram in riɔk ko̱r thar Jubɛ. Ram kɛl ja thi̱n ja kuoth ɛ tɔ̱w thi̱n ɔ. Jɔrɔl da̱rä wä tɔ̱ kɛ jɛ dɔ̱n jɔkɛ tɔ̱ kɛ ŋuan tɔ̱ go̱rɛ kɛ. Yɛn jia i̱ ɣöö ruacɛ kɛ kuɛ a convince. Jiök kɛ mɛ lät yɛn mɛ jiɛkɛ. Kɛ ɣöö kɛnɛ wäärnɛ piny kɛ ɣöö ruac kumɛ kɛ kä moc kɛ yio̱w ɛ kumɛ moc ɛ gatkiɛn yio̱w kä Nairobi ni. Ɛn jɛ rɔl tɔ̱ kä moc kɛ kɛ yio̱w ɛ jɛ ɛnan kual ŋa̱r ni na ŋa̱r ɛ kɛn. Jɛ rɔl tɔ̱ lueek kɛ yɛn jia i̱ ɣöö ɛn lar ni yɛ lär ɛ käär yɛ kä ni tuɔɔk. Ŋa̱c jɛ ɣöö tha̱a̱ŋkun i̱ ŋuan bakɛ miɛr thi̱n kɛ cakɛ miɛr thi̱n. Biakɛ la wä go̱rɛ yɛn kɛ duɔ̱p intelligent lakin lar ni yɛ lär jɛn ɛ kɛ nyuɔ̱n mi a benä. Jɛn ɛ kɛ mi a bee kɛ yɛn ɛ kä bɛɛ kä ji̱ kumɛ. Bɛɛ kä ji̱ kumɛ cɛ bä kä diɛrɛ cɛ bä Gatwec Puɔ̱ny ŋa̱r ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ tho̱o̱c ca ŋa̱r kɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn gaat tɔ̱ gaat tɔ̱ ŋa̱c kɛ Gatwec, ŋa̱c kɛ Gatwec Puɔ̱ny kɛn tekɛ good connection Gatwec Puɔ̱ny tekɛ good connection kɛ tho̱o̱c ca. Ɛn gaat tɔ̱ tekɛ good connection kɛ tho̱o̱c ca, tekɛ good connection kɛ Gatwec Puɔ̱ny. Jɛ rɔl da ti. Jɛ rɔl di kuën yɛ ti tekɛ connection mi gɔaa kä ŋa̱c kɛ kɛ. But there is no need ɛ wä ni nɛ bä raan ni bɛ expose tɛri mɛ bä kɛ expose gɛ ma bi bɛnɛ. Yɛn nɛy ti kɔn in tiakä Western world, mɛ nɛy ti kɔn in tiakä Uganda kɛ Kenya kɛ Ethiopia, kɛ Sudan tiɛɛr kɛ nɛy tɔ. Nɛy tɔ tiɛɛr kɛ. So kam inan kɛɛr yɛ kä ni tuɔɔk ko̱r mɛ jiäk ni kɔn dial wanɛ wä fail kɔn dial kɔn nuɔrä. Ciɛ kɛ la go̱r nɛ dee na fail. La go̱r kɛ nɛ dee na fail. La go̱r dee na fail. Go̱r kɛ dee contract ni kul thanyɛ kɛn. Kuɛ kɛn te wi̱c jɛn kɛ contract ni dee ba thanyɛ kɛn. Mɛ akɛ jiɔ kumɛ ɣee ba yɛ muc ɛ contract mɛ muc yot mɛ dee ko̱r dee kaw cuɔ̱ŋ dee contract dee thanyɛ kɛn. Ɛ jɛ ɛn go̱r kɛn ɛ. Dee yiey nɛ dee kɔn ya nä dee kɛ wä lɔɔr kuɛ ca ŋi̱cɛ kɛn. Kuɛ ɛn ɛmɛ ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛn kɔ la wan a push kɛn kɛ wä contract kɛ jɛ thany kɛ. And we don't want that anymore. Min dee lar yɛn i̱ di kɔn mi cuŋnɛ yɛ kɛɛl kɔn nuɔrä mɛ cuŋnɛ yɛ kɛɛl kɛ wun ɛ gun in ɣöö gaat nuɔrä bi cuɔydiɛn bɛ thuɔ̱k cakɔ gun ni position. Kɛn go̱r kɛn ni position gun ni wa mi̱eth kɛ kɛn kuɛ ci ɣɔth in mi̱eth kɛ kɛn ni pany mi̱eth kɛ kumɛ. Kuakɛ lɛ moc yio̱w Gatwec Puɔ̱ny kä moc kɛ kɛ yio̱w tho̱o̱c cac. A jɛ ni ca rɔ jɛ kɛ ɣöö tekɛ connection ba ran a kan muc ba ran telephone muc kɛ yio̱w. Kä bɛ bä jiök wän mɛ raar mɛ ŋänɛ ŋänɛ te mɛ nɛnɛ. Ɛ ko̱rɛ mɛ ta̱thi̱n SPLM kä jɛ ni ran SPLM mi ciɛ guic mi ruac jɛ. Biɛ jiɛ ran SPLM diɛl. Lakin lo̱kɛ wä piny kɛn gar kɛl tɛ piny. Kɛ lo̱kɛ wä piny kɛn ɛ mɛ biakɛ wä go̱r biakɛ jɛ. Jɛ rɔ lɛ tɔ go̱r rɔ bia go̱r biakɛ jɛ. So cɛ jiön yɛn nɛ tɛkɛ ɛ ba na pär yɛ ba nɔ tɛkɛ ni ti jiɛ ti a rɛy duŋ yɛn jiɛ a iwä go̱r kɛ. This time thilɛ päl. This time thilɛ päl ca wä maarä kɛ ŋa̱th. Maari kɛ Dɛn Tuaŋ, maari kɛ Riek Machar, maari kɛ Gatwec Duel, maari kɛ kɛn däk na ca bi nhɔc ji̱ ɣöö bi gaat nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ li̱w kɛ kui̱du cɛ bi gɔaa cuɔ̱nɛ jɛ nyɔk kɛ nyɔk. Ca bi nhɔc ji̱ ca wä mi kɛ mi ji̱n jɔrɔl mi di̱i̱t ɛ bi na li̱w kɛ ci lɔɔr kä ji̱ nhɔk ni lia̱a̱ nath ci dee bi nyɔk kɛ nhɔk. Ba la riet kɛ ji̱ waandu nhɔk jɛ wä na nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ cieŋ kɛ ɣöö ba thuɔ̱k ba lar. Ya gɔaa lɔ̱ŋ nya kui̱c ciökiɛn ba la lakin tɛ ŋut ɛ känä päl riɛk kualɛ la ni jɛ riɛk jathin riɛk cɛ jiɛn kä Jubɛ riɛk jathin ko kuakɛ to kuakɛ ta̱a̱ pa wukɛ payɛ mɛ kɛ liw mɛnɛ mɛ walä ni yɛ wo wi̱i̱ yɛ dee go̱r kɛ wo. Ɛ ba dirɛ ɛ ba kidnap gat kɛ lat dee jɛ ko ŋa̱th ɛn lu nhɔk nuɔrɛ. Ko duŋ radiɛn ki jay dɔ̱ŋ ca dee ŋal dik lakin cɛ ŋal dik. The same thing mi cɛ ŋal dik walɛ mɛ naŋ jɛ very serious in jay wo cä kui̱ni jɛ lakin tiɛrɛ kɛ nɛɛkun go̱rɛ wä bia kä go̱rɛ gɔaa. Go̱rɛ bia go̱rɛ gɔaa nɛy tɔ. So cä muc ni kɛ tamu cä muc ni na diaal tamu lakin tɛ nɛy ti jiɛ tiarɛ idan go̱r lieny kɛ. Jɛn dee lar yɛ jɛn in ben ŋära nɛn ɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ ko̱ yio̱w cikɛ cupä kɛ. Ɛma 1 million ɛ ca dee käm nɛ wi̱i̱ ɛ ca nyɔk käm kɛ kuakɛ lɛ jiök kuacɛ kɛ wi̱i̱ yɛt kuakɛ lɛ jiök gakɛ kɛ wi̱i̱ yɛt kuakɛ lɛ jiök lial nɛn ɛ jɛn te warɛga nɛn ɛ pek nɛn ya gɔr mi ca lat nɛn ɛ ci wi̱i̱ yɛt ɛ cɛ resign bɛ kä kɛ. Kɛn kɛ kɛɛl kɛ thok cany kɛ ɣöö la̱rkɛ propaganda diɛn kɛɛl kɛ thok cany nɛ yɛ tɔ. Bɛ kä kɛn jɔrɔl tɔtɔ. Yɛn jɔrɔl tiɛɛr rɔɔdun wunä ca yɛ ŋi̱i̱c cɛ ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä mëë wal mëë la kuec kɛ malumat. Mëë la ŋa̱r a thilɛ ŋu malumat ka yɛ mi la̱t bi na mɛr ka yɛ mi lɛn thilɛ mi cɛ ma la̱t thi̱n kä ciɛ la̱t kɛ piny. Kɛ rum bi na wä päär kɛ ɣöö ciɛ la̱t ɛ ji̱n. Bi duɔ̱ɔ̱r la̱t kɛ piny ba i̱ päl kä nuɔ̱ɔ̱rä, bi duɔ̱ɔ̱r la̱t kɛ piny ba i̱ päl kä nuɔ̱ɔ̱rä cɛ rɔ bi nyɔk kɛ tuɔɔk. Tëë kua la̱r mi dan mëë wä na rɛk a tum cakɛ bi nyɔk päl yɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋän ruacɛ ŋän nuɔ̱ɔ̱r. Ci nɛɛkɛ bi nyɔk päl yɛ ca bä ti ka i̱ wä ku a i̱ wä ku i̱ kap ji̱n kɛ wi̱c mɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱rä bä kap nɛ a i̱ wä kɛ wi̱c a. Jɛ la̱r kɛ ji̱ gɔaa nɛ walɛ mëë. Jɛ la̱r kɛ yɛ gɔaa i̱ wä kap nɛ yɛ wi̱c nɛɛnɛ dhatu. Cɛ lar kɛ yiëë gɔaa. A raan ci kok ni ɣöö lia̱a̱ Nuäär mɛ li̱w Nuäär nak kɛ Nuäär kɛ kui̱ a i̱ ɣöö nhɔk ni yɛ. Pal kɛ yɛ mi̱eth mi ci mi̱eth ben ba pal yɛ mi ci ko̱r ben bia pal na cɛ gɔaa. Lar kɔn ni yɛ lar at this time. Thil lɛ mɛ ba nyɔk a päl yɛ. Ba la rir kɛ yɛ dukri. Tëë kɔn ɛ ci tuɔɔk ca rɔ bi nyɔk a tuɔɔk. I'm telling you, 2026 ɛmɛ ca rɔ bi nyɔk a tuɔɔk. Ka Nuäärä mɛ wi̱i̱ but ɛ ka nhiam Nuäärä ka nhiam däk ɛ ɣa̱c ɣöö jɛn kɛ ka nhiam Nuäärä ba ŋo̱o̱r ti ŋo̱o̱dɛ kärɛ ni däk ɛn dhɔr. Ka Nuäärä mi wee kun ni wun nɛ cäŋ a jɛ rɔl. Mi wee kun ni wun nɛ bɛ nɛ ka Nuäärä ma bɛ nyɔk ni naŋ a jɛ wee nyɔk kɛ kɔn la wee kuɛ lɛ thal ba ŋur jɛ rɔl mɔ ŋur dɛ kärɛ a kärɛ ni kɛn tim yɛn tiɛɛr yɛn jɛ rɔl jɛ rɔl ti kɔn tiak hotel ti kɔn jɛ rɔl ti kɔn ti piny jɛ rɔl hotel mi wurɛ kɛ yɛn ŋuɔrɛ kɛ. Ɛn jɛ rɔl mi tekɛ hotel mi nhɔn ta hotel kuɛl nhɔn bia liw piny thɔŋ mi ŋuɔnɛ yɛ jɛ rɔl mɔ. Ɛn a ci ŋar kɛ pany kiɛn. Ɛn a ci ŋar kɛ pany kiɛn. Ka na ci na dee ŋar kɛ nak kɛ. Kä ti nyuur kɛ hotel mi riɛ ben la wi̱i̱ kɔn cam ni jɛ ji̱n kä mi ko̱r ben bi rɔ bar. Ci nɛ go̱n yɛ kɛ nɔ in muɔr. Nɛ ŋɛn dɛɛk mi wa wä piny wa rɔ bar ko̱r cuarɛ ŋɛ nyɔk ko̱r. Ɛn a ci ŋar kɛ pany kiɛn. La ni ilɛ na ci ŋar pany kiɛn. Na ci ŋar pany gan ka dap kɛ riɛm. Ka dap kɛ riɛm ni kɔn li̱w dap kɛ riɛm. Nuɛr kɔn buk ɛ ta ya dap kɛ riɛm. Thi ram mi dap kɛ thi ram mi ben nhial. From Bentiu to Pangak, from Pangak to Lɔw, from Lɔw to Jikäny. Thi ram mi dap kɛ thi ram mi ben piny kɛ ram dap jɛ tet. Thi ram nɔ lia daman kä thi ram nɔ lia gar kɔn lende. Bala nɛ anɛ ci ni la wee yɛn thi ni li̱w ɛn ko̱r. Kɛ yɛn thi ran gat mi li̱w kɛ yɛn thi ran gat nyiman mi li̱w ɛn ko̱r. Ɛn ci ni pälɛ wee. Lakin ca na bi nyɔk kɔ. Ca na bi nyɔk kɔ. Ca na bi nyɔk kɔ cɛ lar yɛ. Bä yɛ post ɔl mi da la gon ara bina ka bina thilɛ ram ba rɔ rɛy Nuɔrä at this time ba yɛ expose rɛy Nuɔrä bi lɔ jun thuɔ bä yɛ expose bi lɔ jun thuɔ. Ci duɔth ni ciötkun. Lakin cɛ pälä kɛn te pany kä pälä yɛ kä pälä yɛ kä kɛ wä plan. Mi cia lar kɛ mi cia lar kɛ telephone ni kɛ ji̱ kum mi kual nuŋ ni jɛ ŋä plan mi ca jɛ kä yio̱w kɛ. Ca mi yio̱wkun kɛ yio̱w kɛ yio̱w South Sudan. Ca mi yio̱wkun. Ca mi yio̱wkun gua̱th ti ya tɔ̱w thi̱n ca mi yio̱wkun thi̱n. Jɛ lar yɛ gɔaa ca mi yio̱wkun. But cuɔrɛ ka Nuɔrɛ cuɔrɛ go̱r bia na wä jiö tɛkɛ dit mi ba daak kɛnɛ CNC. Ɛŋu mi wa däk ni wi̱i̱ yɛt. Nɔnɔ mi dan cak ɔlɛr kä Wuluny. Mɛ kulɛ jiɛk lɔc Wuluny ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal. Kɔn nɛ kɔn la juɔcnɛ kɛ kɔn mi dan cak ɔlɛr kä Wuluny mi dan mi ca Wuluny go̱r dee Wuluny la governor. Cuɔ governor kual go̱r cuɔ tɔ̱a̱c kä hotel wä tɔ̱a̱c kä hotel. Cuɔ kulɛ pälɛ kua Wuluny lɛ wä rir. Nɛ kɔn kɛ rɔɔdan cuɔ Wuluny rir. Cuɔ Wuluny rir mëë ci nɛ ruac thi̱n gaar ɛŋu jɛrɔl mɛ a tɔ̱a̱c hotel wa go̱rä jɛ mɔ. Cuɔ raan wun nuɔ̱n kä hotel kɛ wä näärä kɛ wä maarä kɛ jɛ cuɔ bɛ kueŋ lap kä bɛ nɔ duŋ Makal. Cuɔ ki̱i̱r wä jiö la lo̱o̱ Wuluny. Ɛn kɔn lɛr ni na ŋa̱c yɛ secret nɛ kiɛn mi kui̱ rɛ pany dee cieŋ da̱k da̱k lo̱o̱n wä bi cieŋ da̱k. Nɛ tëë riɛr kɛ jɛ wun ɛn ca Wuluny bi kuany lap governor kɛn ɛ kɔn. Kä kɛ nɛ ji̱ a i̱ ɣöö kä ɣöö riɛr kɛ jɛ Wuluny ca dee kuany lap governor. Kɛ Wuluny bia kuany lap governor ni dan a te pany dee ko̱r ɛ kɔn dee kuɛ̈. Lakin cuɔ rir. Kä rir nɛ kɛn tha rir nɛ kɛn i̱ ŋa̱t wä riɛr kɛn ni. Ɛ ca wä yɛt ɛ ca dee mɔ kɛ talimat ɛ talimat cikɛ dee jiɛ talimat kiɛn cɛ dee te kɛ wä yɛt ŋu kä CNC. Ɛŋu ci talimat cikɛ dee te kɛ jɛ wä yɛt kä CNC kä ca kap lar ɛ Gat Macar. What is different dee diɛn ɛ Gat Macar? Kä cikɛ wä kä diɛlɛ kä lo̱kɛ wä kä diɛlɛ kɛn kä lo̱kɛ wä kä kumɛ kuan a riɛr kɛn därɔ. So jɛn dee lar nɔnɔ ŋän bɛ lar yɛ bɛ frankly gɔaa nɔnɔ a ba diɛl la thok nɛn li̱w ni ka Nuɔr cuɔt a rɔ̱dan buɔth kä mɛ run bina la wä ka thin kä bina la wä pel thin cɛ gɔaa. So jiɛkɛ yɛn jɛ rɔɔd nuɔ̱ɔ̱r tɔtɔ, please jiɛ rɔɔdun cuɔr jɛ nyɔk kɛ nyɔk ni cɛ kɛn mɛ cɛ kapɛ yio̱k kum ya yio̱k kun cam nɛ mɛ ca pen mi̱eth yio̱k mi̱eth yio̱k kɛ yio̱k South Sudan cam kɛ. Kä mɛ kua yio̱k kɛ cam kɔn jiɛ duɔl yio̱k ni cɛŋ cam mɛ yio̱k kɛ mɛ ŋuci ni la rual kɔn jiɛ raar kä duɔl yio̱k every Friday duɔl kɛ yio̱k na. So da ko̱dɛ mɛ cui̱ kɛ duɔl yio̱k na mɛ ca lɛ mɛ ni suɔr mɛ tuc kɛ thuɔr nuɔ̱ɔ̱r de ci na cui̱ kɛ duɔl yio̱k na kä mɛ cam kɛ yio̱k wä. Mi lɔ cuɔm ni yio̱w jäŋä kɛ wä mɛr yɛ thok ca nyɛ million dollar bäkɛ däk yɛn a math. So ɛn jiɛc ni lɔ jɛ kɛ kui̱ kɛ wä duɔr mi lɛr kɛ jɛ na kä kän ni tuɔ la go̱rɛ bɛ thaak kän ni tuɔ bɛ da̱a̱ la baŋ kän ni tuɔ. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Maari kɛ ŋä ji̱n dee maari ji̱n gar gua̱a̱ len kä len mi yɛ kɛn nɔ. Thɛ bi maar kɛ ji̱ kä ca rɔ bi liŋ. A ji̱n gar wac dee ji̱n gar näär a ji̱n ma̱th dee ca rɔ bi liŋ kɔn ji̱n mɛ lɛ ri kɛ ji̱n ca rɔ bi liŋ. I don't care about the ji̱n ma̱a̱ri kɛ ŋa. Ma̱a̱ri kɛ ram mi di̱i̱t, ma̱a̱ri kɛ ram mi tɔt, ma̱a̱ri kɛ kuoth a dɛŋ kuoth ma̱a̱ri kɛ jɛ. Kuoth ca ŋä kuoth ran ran ciɛ yɛ. Cia ka nɛn dɛn na lɔr kä nak kɛ ma nɛn luɔm kɛ ma nɛn ja̱a̱ŋ kä luɔm kɛ na lar kɛ ti jiɛ ja̱a̱ŋ kä bia na bi nyɔk kɛ wä nɛn na kɛ riɛr jɔw mɛ. Ko̱r wɛ nɛ gɔaa ŋuc go̱r bia ko̱r nyɔk riɛr ɔ. Ma rɔ thin. Ka kɔn kueth lakin bä kueth ma rɔ thin yak. Derɛ ko̱r bɛ nyɔk kɛ riɛr jɔw wä ca wä tɛkɛ dee mɛ ba wi̱i̱ kä ŋa ba i̱ ti tɛnɛ ŋa wä thin. Ma wi̱i̱ yɛn rɛ kɛl kɛnɛ jɛn kuɔ dee ni mɛ ca kuany ɛ gar ɛ jɛn gar ma car kɛ mɛ ca kuany ɛ wi̱i̱ yɛ acting CNC ma tɛ thin ɛ acting chief sir ma tɛ thin kɛ lɛr kɛl kɛnɛ wi̱i̱ yɛ. Kä mɛ wä nan kɛ mɛ nan kɛ cuɔrɛ wi̱i̱ ram kɛl cam jɛ ram kɛl bälä kɛ wä mi ɛ wut wärä ba lɛr ba kueŋ wi̱i̱ dɛn CNC mɛ pälɛ ba burä wä ɛn dirɛ ɛn chief sir ki ba burä tɛ tɛ det ni kɛ tɛ wä yɛ nan go̱r wä mɛ lɛr wä mɛ duŋ wä yɛ lɛ mi nan ca wä dee kä mi go̱r kɛ wä bi wä wä yɛ nan la kam kɛ yɔw kɛ. Wä yɛ lɛ mɛ la jiɛn kɛ ba kɔ rul buny ni bi rɛ bi wä diɛrɛ mɛ bäkɛ la secret ni kuny a cuɔr naŋ wä kɛ ruac in ti jɛ yak. Ɛ duŋ wä yɛ lɛ mɛ go̱r kɛ wä ba naŋ rol buny ni ba naŋ ni kɛ na ma kal ɛ jɛn derɛ ŋɔŋ nath jɛn derɛ wä la ni wä yɛ lɛ bɛ ti tal ni mar kɛ ji̱ kɔ bi wä ji̱ bi ni kun kun lät. Bia na kun na kam ba na kun na kɛ wä yɛ mɛ dundun. Wä yɛ mɛ thop ɛ yɛ. Wuni yɛn ka ruac cɛ gɔaa, wuni yɛn bi nɛ ciöt ku lar yɛn, wuni cɛ gɔaa yɛn. Cuɔ na mɛrɛ kɔ yɛn jɔrɔ nuɔrɛ kä thimɛ lär yɛn. Kalam farak yaki. Ɛŋu la goro bi na ŋɛny lɔrɔ bi nuŋ bi na den na taka bi lɛ mɔ kä gaŋ lɛ na duŋ jäŋ. Bi duŋ jäŋ cɛ ba lɛl bia na nyɔr ya jɔwɔ. Mɛ gɔaa dee cop kä yɛ ko ŋa yɛ ŋuɔt ɛ jɛn ɛ gɔaa tiathi. Ɛ jɛ cop kä yɛ ma thi jɛ mɛ yɛn ka te kɔn nyuɔn ɛ wɔ. Jɛ cop kä yɛ. Jɛ cop kä yɛ nɛ kɔn nyuɔn ɛ wɔ. Kalam farak ya. Ci ran dee frustrate kar kä dan lɛr kɛ ko̱r mi gɔaa mi lɛr kɛ ni gɔaa dee wä bä dee ba thala yɛ wä kä ŋu bä bi lɛn ni jɛn ni ba dee wä kä ŋu cɛ dee bi mu talima dee ŋu cɛ dee mu talima dee wä yɛ dɔ. Cuɔr jɛ nyɔk. Kan dun ɛ wä ay wä ruan ni yɛn thin. Bi ni yɛn guɔr mi cɛ thap dun mul. Kɔn nuɔrɛ. Kalam farak sakit ya.